for now. Welcome to Quezon Province. Wala, nananaid na lang ng rambutan. Mga katsubibo. Yun oh, nananaid ng kalamansi. Lance, tayo mo na yung sili oh. Ayun be, kunin mo yung sili. Ayun oh, ayun. Lalagyan natin suka. Hanggang kilo ng kamati, ay ano, kalamansi. Murang-mura lang, libre. Ayun oh, yun, Lance oh, yun. Nastok-tok. Ayun oh. Dito ako pumesto para kitang-kita mo. Ah, daming kalamansi oh. Yan, oh, chubibo. Kaunti na rambutan. Halos namamalimos na sa rambutan.